嗨，大家，今天要介绍的绘本书名是《Beep Beep》。这故事会推荐跟1岁半以上的孩子共读，这里面有好多交通工具，我们来看看有出现哪些呢？它是个很可爱的故事，画得超级可爱。Beep beep, what's that noise? 是什么声音啊？ It's Big Bobby, the bus driver, driving his big yellow bus. It really does run on time. 原来是公车司机，他的名字叫做 Big Bobby。你有看到他在哪里吗？他开着他的黄色的巴士，而且他总是很准时哦。Nina, what's that noise? 那这又是什么声音呢？ It's Friendly Firm's fantastic fire engine coming to the rescue again. 原来这是 Friendly Firm 它的什么车？消防车。它又要来帮忙灌水咯。它这一次要洒水，要帮谁呢？ Honk honk. What's that noise? It's Tremendous Tracy and her farm dog Finn. Her tractor is really awesome. 原来是 Tracy 和他的小狗。Tracy 他是个农夫诶，他开着什么车？这个叫做拖拉机或是牵引机，它后面呢就可以拉着挂着那些不能移动的农具，然后就做不同的事情哦，在农地上可以做不同的事情。你看它的 tractor 是不是好大？然后这里说 really awesome， 它其实是说 really awesome。我每次在收大家的问题的时候啊，其中有一个问题就是常常大家可能在做共读前的准备时候，在查字典会查不到很多单字，然后像这个你一定也查不到 really，没有这个字哦。有很多时候呢，是作者他想要把某一个单字可能搭配他的故事情节，或者是让它有押韵才应用的字。所以像这里啊，作者他想要表达 really awesome， 然后他把它用成这个轮子 wheel， 然后把它变成 really awesome， 然后就很俏皮的感觉。接着 toot toot, what's that noise?It's Little Lemmy's long, long limousine. It's so long that he has to drive a little car to reach the back door. 哇，这是一个非常豪华的大礼车，然后这个是这个车子的司机 Little Lemmy。你看他的豪华大礼车长到他必须要开车才能去开那个车子的后门呢。Vroom, vroom. What's that noise? It's Super Speedy Susan in her Super Speedy sports car. She always seems to be stuck at traffic lights. 所以你听到的是什么声音呢？这是跑车、赛车的声音哦。然后这个开着车的是 Susan, Speedy Susan。可是你看她的表情，她有开心吗？他没有，因为他每次都卡在红绿灯那里要等。Choo choo! What's that noise? It's train driver Trudy's terrific train. Train spotters love this train. Can you spot it? 那你觉得这个是什么呢？对，这是一台火车。然后火车司机在哪里呢？对，这是 driver Trudy。打那个火车迷啊，看到火车都会很兴奋耶，所以他们看到 Trudy 的火车的时候也是很开心的。Parp, parp, it's Captain Cool sailing her stupendous ship across the sea. Her ship is so big it won't all fit on this page. 那你看到的又是什么呢？刚刚听到的是这一艘船的声音，然后你看这艘船大到没有办法在这整面看到它全部的样子，因为船太大艘了。What's that noise?
Look up high. It's Happy Harrow and his helium balloons floating through space. Wow, he must be able to see the whole world from up there. 那是什么声音啊？你要抬头看，你才看得到 Happy Harrow。他呢拉着他的氦气气球，然后你看升空，然后升到外太空去嘞。从那里应该可以看到地球全部的样子。Roar! What's that noise? It's jet pilot Jennifer's jumbo jet plane. It's full of penguins, ostriches, and chickens, birds, which don't usually get to fly. 那个声音是 Jennifer 她开的喷射机哦，然后喷射机上面坐着企鹅、鸵鸟、鸡、小鸟，它们有什么共同的特点啊？对，它们都不会飞哦，所以 Jennifer 载着它们一起上天空。What's that noise? 你要不要猜猜看那是什么声音？ It's that Pizurgo's strange spaceship sailing through the stars. Zergo may seem like a scary alien to you, but just remember, you seem like a scary alien to Zergo. 原来这是一个外星人开着他的外太空船的声音哦。然后你可能觉得这个外星人长得很让人觉得害怕的样子，但是我们的样子对外星人来说，说不定也是很可怕的样子哦。故意 What's that noise? 我查了一下单字，还真的找得到这个。这个就是他们在喊叫，在某个空旷的地方想要找人的声音。It's us. Do you need a lift? 哇哦，刚刚全部的这一些交通工具，还有开着这些交通工具的朋友，全部都出现嘞。他们问说：“需要载你一程吗？”然后最后出现的这一个像小猫的动物，他说 ：“No, thank you. I think I would rather walk.” 他说：“不用哦，谢谢你，我用走的就可以了。”这故事就在这边结束。然后你看这个故事的最后面，还有说 A fabulous first transport book with an eco ending。 所以这是一个非常丰富的关于交通工具的故事，然后它的结尾有一个非常环保的启示哦。好，那这本书就先介绍到这。